nou propriyeter de sa de bann Piton Building depi plis de 25 an nou la. 25 an, 35 an. 35 an nou la. Nou'nn travay la, o debi, nou'nn aste, nou, nou propriyeter, nou'nn aste 90 000 roupi, nou'nn aste sa batiman la. Apre 10 an, le kontra inn fini. Nou demann minisipalite plizier fwa legaliz nou. Zame personn pa'nn pran enn desizion pou legaliz nou. Aster li donn nou enn dele. Yer li kit enn papie, zordi li dir nou ale pou ramas bagaz. Nou'nn fini fer nou stok pou desam. Nou pa pe kokin lor lari nou. Nou pe travay. Nou'nn fer nou stok. Li dir nou al Forum. Yer, si kikenn ti kapav al Forum, al gete dan ki kondision sa bann dimoun la pe travay dan Forum. Delo ziska zenou. Ki nou pou lev nou stok, nou al travay dan Forum kot pena dimoun, personn? Vi ki nou pa finn gagn clearance avek bann otorite konserne, ki vedir saniter, sante e fire service, ki bann la finn dir nou ki bann la kot zot ete, sa lie ki zot ete la, ena enn danze potansiel pou zot mem ki pe travay ladan e pou bann piblik ki pe frekant zot. Ki vedir nou ti donn zot ziska zordi 13 er, right? Vi ki bann la ti dir koumsa zot pe al met enn enzonksion dan lakour kont nou, me vi ki sa finn rezete, mo finn trouve ki le zizman ete plito favorab de nou kote. Se pa enn kestion de favorab osi, me nou finn trouve kot laverite trouve o zis. Nou donn bann la enn dele ziska 13 er zordi. Me nou bizin koumans, zot bizin et konsian mintnan, a ninport ki moman nou kapav pran laksion. Se gras a zot, lepep, zot pe kontribie dan lakes gouvernman pou bann la gagn lapey. Be zot bizin ena enn kour dan Lil Moris. Ki manier enn lisien kapav ena enn lakaz, enn kok ena enn kazot, mo ti dir dan mo miting toultan. Se lazistis ki mo ti koze toultan, zot pa ti pran mwa an konsiderasion. Depi lane 2000, mo'nn fer enn apel, mo dir bizin kraze sa bann ronron ki ena la. Sa bann boufon ronron ki monte lao la. Mo'nn dir bizin met plat, tou bann anbilan, fer enn plas pou zot, donn zot enn ti lokasion pou peye. Sa se program Parti Malin, touzour mo ti la pou zot kote, de kote laklas travayer. Zot, zot lese ale dan Lil Moris. Zot ki lese ale. Zot ki pa'nn konsidere. Zot pa'nn tonbe. Zot ki pa'nn konsidere laklas travayer. Laklas travayer dan Moris. Vot enn parti. Vot enn parti de la demokrat, sosialis, nou pale, Parti Malin pe dir. Bann voler, nou pale. Ankor, sa mo frer. Mo pran pa mwa. Mo pran, mo pran, mo pran. Non, sinon, mwa, mo krwar se enn kouran kaster. Mo pran pa mwa.